Mbe harya wowe urafise akantu k'agakarne, ndaza ahantu ho niho ushira imigambi yawe y'umwaka? Umusanzu je y'umwaka utanguye, personnellement ndafise journal, notebook. Sindabikora kubera umwaka uba utanguye. Musanzu harya ari no kubera ngira ntitwari bwakiyageko. Jewe harya umunsi wose urafise, usanga nanditse ivyo nshaka gukora. Uri sûr? N'ahantu vyo kuvunduruka wacerewe tutabejanye. Hello bakunzi b'Imibereho TV, turabaramukije bivanye n'umwe wese aherereye. Ni Edia Keza Umutima. Hamwe na Lize Iruta Byose, tukaba tubahaye ikaze hano ku Mibereho TV, twongera tubifuriza Noweli nziza kuri mwese. Ndizera neza ko byagenze neza aho muherereye. Ah, turi kumwe na mugenzi wacu, umudamu mwiza cyane, Edia Keza Umutima. Edia, biba byagenze gute uno munsi? Noheli nziza kwanza. Twese. Kunyibagiye. Ahubwo twihereze. Cheers. Cheers. Ewe, amaze kubona ukuntu muri ino mpera z'umwaka ibintu biba bishushe. Bidashobora kuma abantu bakora tigita. Amuteje n'utavanako. Embouteillage. Hey! Birashushe. Jewe ejo ku mugoroba naramaze plus de 30 minutes muri iryo barabara. Ntumbwire. Ndi no muri bajaji, ndi muri taxi, naho vyaje bigenda. Ufite umuntu wese yataye umutwe, wasanga yataye umutwe, ariko ash, rero vraiment benshi Mbere ayandi bayabura. yewe. Ndayabuye muri buno bukene turi. Amahera araboneka. Ku ngufu. Ego. Ubwo rero usanga ari amadeni. Nk'ahandi mu kwa mbere. Ni uguca umuntu yisuzuma vraiment, sino gufata amadeni gashaka kwa mbere ibice bigenda gute? Utanguye gufata amadeni ubu. Nuko ibyo nibyo tugira tugarukeko, mugumane natwe. Ego. Hama ntibibagire gukora subscribe, fyonda aho hepfo. Twereke umutima mwiza, fyonda aho hepfo. Duhe keya. Ego vraiment. Fyonda ko ntumve udafyonze. None wewe mbe ndakubaza, harya hariho akantu k'agakamyo uhora ugira ku mwaka, uvuga ati aya niho nshize amaplan ibyo nzokora uyu mwaka, ndazi? Ego. Personnellement je ndafise notebook. Iyo umwaka utanguye ndagerageza uko nshoboye kose nkandika na cane cane ibintu, imigambi nshaka gushikako. Donc ivyo biramfasha mu gihe mba ndiko ndasenga. Ndamenya nti ibi nivyo neretse Imana ko nshaka gushikako muri 2022. Bica bimfasha kugira iki? Gusenga. Harya rero ikintu co kwandika kirafasha. Kirafasha. Ah, ni vyiza ko mu bisanzwe iyaba vyoshoboka, ni vyiza ko umuntu wese yarakwiye kuvuga ati nturyame udafise porogaramu y'ejo. Ukandika ejo nshaka kuja kw'isoko, nibwo ushaka kuja kugura ibitunguru, nibwo ushaka kuja gukora, nibwo uvuga ati aya masanzu bariko ndakora iki n'iki, ukavyandika quelque part. Rero bakunzi b'Imibereho TV, ndabahimiriza kugira ngo ubishoboye ugure agakaye. Karafasha cane. Je nabonye gafasha ibintu vyinshi, kuko iyo utagishitseko uragira uravuga ati kino kintu cananiye gushikako. Iyo wagishitseko naho uragira vi Nagishitse. Nagishitseko. Rero ni vyiza ko ku munsi w'ejo uba ufise ivyo uzokora ukavyandika. Ikindi naco urashobora kugira plan y'indwi, ukavuga muri ino ndwi ntegerezwa gushika kuri iki. Uko bigenda kose nzobishika. Nzobishikako. Donc canke ukagira mu kwezi ti uku kwezi kwa mbere ifo ku kwezi kwa mbere guhera nakoze iki n'iki, iki kintu namaze kukirealiza. Rero n'umwaka nuko nyene ni vyiza ko uvuga ati vraiment 2022 izohera naguze akamodoka par exemple. Rero warasesaguye muri desambre, ntibaze ko uzobishikako. Ufise amadeni wafashe muri desambre mu minsi mikuru. Ntuzofata, ntuzokunda ko amaproje yawe agenda uko wayashaka. Ego, gusesagura si byiza. Mu bisanzwe iyo wanditse uca uba ufise discipline. Rero ziri ingorane. Birafasha. Umva. Ni ya mentalité. Ntambaye ntako bazomvuga ngo Noël canke umwaka wanje ngo waheze nabi. Mbe hariho abantu burya bakigendera ku majambo y'abandi bantu. Emwe, oya. Ha. Numva umenga ni iyindi sujet tuzodevelopa, ugatinya ngo nakaramvuga kubera ntaguzaga nk'uyu. Hewe, umwaka wanje wagenze nabi, ngo ntabwo murazi nawe bubasha ngo ku Noël ngo neza, ngo yari yambaye ya mpuzu nabonye yambaye dimanche. Oya. Neza ukamengo ni ikibazo. Aba baba bari cheap vraiment, baba bazimvye. Mu mutwe barazimba. Ego, ko twizimbisha. Ewe, twavuga ati ni ukwishira ego vraiment. Uba Ego. price Ego. hejuru. Apana kuraza ishingwa n'ivyo abandi bantu bariko barakora. Si nico, gendera kuri wowe nyene, ureke kugendera Ego. ngo naka na naka, naka na naka, ntibazomenya ejo. Voilà. Rero kandi rero ingorane hagikunda kuba, urashobora kuvuga ati reka ngure agahuzu kazimvye ata n'amahera ufise, kugira ngo bariya baze kubona ko iwanje bimeze neza, kumbe Waratose hasigaye gusa Kumbe ko waratose. abantu kunyagiwe. Kandi rero bariya ntibaze ko baguma bakwiyumvira, barashobora kukubona gusa bakavuga naka yaberewe, iminota 2, 5 yaberewe, batashoboza ko baguma wiyumvira Kandi inzira rega wewe. yarize n'ukuri kw'Imana, nta muntu adakunda ko umuntu amubwira ko aberewe. C'est bon. Nta n'umwe atabivuga, ariko iyibuke muntu w'Imana. Wiyibuke. Wowe nyene. Wiyibuke. Ego vraiment, kuko aza kubibona iminota 5, naka yaberewe, mugashitse muhira ntibaze ko aguma yiyumvira wowe ko waberewe, aguma ya foto. Ego, hari abantu bameze uko, yumva naka vraiment yari yambaye, nanjye nzogerageza biteze muhira, ariko ntibibaze ko ego wewe warashoboye kubivuga. None wewe washitse muhira, yego mama wanje warambaye ku gahuzu keza, ko wakambaye kakuzimvye, ariko uzoca uguma ukambaye zirenzeho z'Imana. Voilà, nico gituma dukwiye Karye, kwiraba. Ukagira iki byose. Umuntu wese akwiye kwiraba wenyene uti mbega iki kinzanira ingaruka nyabaki? Ninagikora kinzana ingaruka nyabaki? Iraba wenyene ubuzima bwawe. Planifye ubuzima bwawe, apana kugendera ku bantu, mubwire y'abandi nakambwiye. Muga ndagoye, ndagarutse sha, ega no kwambara agahuzu kazimvye ni sawa. Lize, ndakubwire ko je nshobora kuba mfise 20,000 nkaberwa kurusha wa wundi yaguze ibihumbi Ubwo ego. 20,000. Fashion biki, mugabo uvuze ati ndambaye neza, muga hariho abantu biyumvira ko kwambara impuzu zimvye ariko kubera Kuvuga nka ba artiste bacu ngo bambariye angahe? 100,000. Yagiye mu ruvumera muri televiziyo. 100. Oya, bon, kwambara Baribeshera rero. Oya, baribeshera vraiment. Aba baririmbyi bo mu Burundi turabimenyereye, mbwa n'ibisanzwe, na je ndimwo. Muratubabarire, muratubabarire. Ariko nibaza ko vraiment siko mbere muzizi, siko kuberwa na gato. Siko kuberwa. Yego, kuko urashobora abakobwa bobo sinovuga ngo wambaye impuzu zimvye ntuberwa. Zirazimbutse cyane ku buryo ushobora no kuberwa ku 5,000 byawe, wambaye agakanzu ka 5000 ukaberwa. Ukaberwa rero, bibavana n'amataye ufise shasiga. Tuba tutayafise rero dutahe. Oya, ndaguye, ndagarutse. En fait kuberwa nibaza ko ni fashion, gutahura neza ati aka ari Gutahurira kwambara ico arico. Kwambara ico arico. Kujanisha ibyo aribyo, kuri uzofata impuzu ya verbe yambaye kuri orange kiba sado. Oya, reka tureke kwinjira deep cyane ku myambarire y'abantu. Umwe wese afise ingene yambara, umwe wese afise ingene yambara kandi uko avyumva. Ya, ego. Wowe nyimba ufise ubwo, ubona ufise ubwo buryo bwo kwambara impuzu zimvye, it's okay, ambara uko ushaka. Ubwo ntuzogende wewe atayifise nawe Ideni ngo ngo naka ngo ugiye yambaye impuzu y'80,000, ujya kandi ngo kasirivene muri Village Market canke za Rupange canke izindi galerie zose, ngo nawe guce wiruka ngo ntegerezwa kwambara irya mpuzu. Donc abayafise bazambara. Nta ngorane. Utayafise nawe naho uzoshobora kubaho ikindi gihe, ambara nta ivyo kibazo, ufise. nta kibazo na kimwe. Mugabo nawe ushobora ubona ko bikugora, koresha ibyo ufise vraiment. Ukoreshe neza, ugasesagura, utazorira mu nyuma kandi Birababaje. bidakunda ko unayisubiza ngo bagusubize amahera yawe. Voilà. Bakunze Imibereho TV, subira ushireho commentaire. Turaryoherwa cyane iyo tubonye ama commentaires yanyu, tukabona ko mwakunze video, tukabona neza ko mwayipartage, biraturyohera cyane. Bandanya mushigikira Imibereho TV. Nuko turaryohewe cyane no kuganira namwe naho ubutaha. Ariko reka Edia ababwira akajambo ko kubasezera. De ma part, ndabakunda cyane. Nanjye ndazi ko bakunda, naho atabivuze ndabimuvugiye. Barabizi. Arabakunda cyane, ndabakunda cyane. Mubandanye mudushigikira, mupartage n'abandi, mubwira n'abandi badukurikirane. Ntiwinjiye muri video gusa kugira ushireko ya vue n'ibiki, oya, yirabe. Irabe ziri yose. N'akamaro. Yose. Iheze. Ego. Ego, nibaza ko ari ibyo. Noel nziza n'umwaka mushasha. Tubifurije kuranirwa mu banyu, tubifurije kugira amagara meza, tubifurije amahoro, ego, no gutera imbere muri byose. Ego. Merci beaucoup, turabakunda cyane. Murakoze. Bye. Bye bye.